Ассаламу Ӏалайкум, де дика хилча массеран. Со Ӏабдурахьман Дияуддин кӀант Мухьаммад ву, Иорданера. Нохчийчохь селхана марха дастина аьлла, Дала марханаш къобал дойла массеран, вай Иорданехь тахана марханаш дастина. ХӀора шарахь Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа вай тӀехь долу вай вайнах маьждигера ара а бовлий, вай вайнах дӀахӀиттий, марханаш къобал деш, гӀурбанаш къобал деш, хӀокху маьждигехь вай урамехь дӀахӀуттий, марханаш къобал деш, дӀахӀуттуш, вовшийн машар хӀуттуш, Ӏедал латто вай. ИншааллахӀ, и Ӏедал латтор а ду Дала мукъалахь. Дала юха шаре дахийла вай ийман, ирс а долуш, Дала юха шар кхаба пурба а лойла вайн. Де дика хилча массеран.